Бауман лицей пеленсе йоча-семыкте школым кушташ да мураш, семӱзгар дене шокташ йӧратыше ӱдыр-рвезе-влакым иквереш чумырышо рӱдер манашат келшен толеш. Кызыт тушто 500 наре тунемше шуаралтеш. Йоча-влакым музык тӱнялан кӱкшӧ квалификациян уста педагог-влак кумылаҥден шогат. Тиде школышто 40 утла туныктышо тырша, тышечын кудытшо сулло лӱмым нумалеш. Но тидат чыла огыл. Школын кугешнымашыже мурышо да куштышо коллектив-влак. Манашлеш творческий коллектив, потому что мен ула как академический исполнение коллективле, ула просто студийный коллективле, вот, шке театральный студийный ула, ула эстрадный студий, народные песни, халык мармарашевлен, вот, каждое отделение, что ула шке коллективы, что хор, младший, старший, оркестр народных инструментов, то есть шукамавля творческий коллектив, ансамбль, скрипач, виолончелист, духовой оркестр, в общем-то, целя коллектив шук. Ансамбль дене икымше гана сценыште лекметат тачат шинча ончылнем. Ынде тидлан 14 ий эртен. Туге гынат чыла шарнем, ойла Кӱдыр-оҥгыр ансамбльын вуйлатышыже Людмила Плотникова. Школ-интернат, музык училище, Озаҥ оласе семыктыш институт уста ӱдырамашлан кумда илыш корным почыныт. Тудо йоча семыктыш школышто 40 ий наре тырша. Лачак тунам тиде ансамбль икымше гана калык ончыко лектын. Первый мурым кудым мый мурем, и шоктена тиде вот кисле. Кылтин-кылтин кислеже, шемер марин парняже. Вот тиде муро дене тӱҥалнам ти лицейыште пашам ышташ. И ныл ӱдыр улыт ле, ти 14 ий уже эртен. Вот тиде муро дене тӱҥалынна шокташ, и тиде мурым тоже муреныт ӱдыр-влак. Ансамбль шкеж нерген 14 ий ончычак палдарен, а пытартыш 5 ий жапыштак кыртмен пашалан пижыныт да изи огыл кӱкшытыш шуыныт. Ансамбльын лӱмжӧ кызыт школын 60 наре коллектив радамыштыже пеҥгыдын лакемалтын. Тиде жапыште репертуарат палынак пойдаралтын. Ансамбльыште шоктена и финский произведенийым, эстонским, рушла, украинский мурым шоктена. Мыняр вот кислелан репертуар уло, мыняр вот сборник улыт ноты, точно нална и шоктена. Ончыч Кӱдыр-оҥгыр ансамбльыште 4 ӱдыр лийын, а кызыт тушко 6 ӱдыр да ик эрге коштеш. Нуно кажне кечын манме гаяк репетицийыш вашкат да уло кумылын кӱсле сем почеш мурат. Тыгак ансамбльыште 2 ӱдыр посна шокта. Икын йӧратыме композицийышт прелюдия маналтеш. Мый кӱсле дене 5 ий шоктем. Мылам тыште келша. Ме марий, руш мурым мурена. Мый сначала кайнем или гитарышке, а гитара только 5 класс гыч. Сандене мый кайнем кӱслешке. Вот. Мылам кӱсле дене шокташ йӧратем. Коллектив але йӧршеш самырык, туге гынат нуно шке вийыштым ятыр конкурсышто терген шуктеныт. Ончыч шке школышто эртаралтше мероприятий, вара республикыште лийше фестивальышке ушнаш тӱҥалыныт. Йошкар-Олаште икымше гана эртыше «Звените гусли над Кокшага» лӱман фестивальыште шоктеныт да муреныт. А пытартыш кугу сеҥымашышт — Моско олаште эртыше Вера Городовская лӱмеш 5-мше тӱнямбал конкурс. Тиде ансамбль дене коштынна Чебоксар олаш, Казаньышке. И вот 6 ноябрьыште миенна Москвашке. Конкурс имени Веры Городовской, тыгай международный сай пеш конкурс. И тушто мый выступатленна вот тиде коллектив дене. Москваште мемналан пуэныт первый местам. Куанен толынна, ӱдыр-влак пеш куаненыт тоже. Нунын эле тыгай мечта. Казань деч вара Москваш каяш. Айда кайна Москваш, айда Москваш кайна. И вот тыгай вот пиал лийын Москвашке мияш. И Москваште мый келшенна. И вот сайын шоктен ӱдыр-влак, и сайын муреныт ӱдыр-влак. Тиде коллективын ончыклык планже моткоч кугу. Тыгай кугу сеҥымаш деч вара нуно эше вес олашке, йот эллашкат лектын кошташ шонат. Ансамбль вуйлатыше Людмила Плотникован мутшо почеш, тӱҥжӧ ӱдыр-рвезе-влакын пашам ышташ кумылышт гына лийже, тунам гына шонымо результатыш шуаш лиеш. Тидым вуйлатыше шке примерже дене пеҥгыдемден. Тудо ынде 30 ий наре Марий Эл кугыжаныш куштышо ансамбльыште тырша. Тыгак эше икшыве-влакым кӱсле дене шокташ туныкта. Кыртмен пашам ышташ, кажне репетицийыш кошташ да кӱкшӧ результатыш шуаш — лачак тыгай цельым шке ончылнышт «Кӱдыроҥгыр» ансамбльын участникше-влак шынденыт. Икманаш, йоча Семыкте школын кажне туныктышыжо шке пашажым профессионально шукта да йоча-влакым изинек сцена дек шӱмаҥда.